Galing mag-computer na anak ko oh. Mm. Oh. Ito. Ang galing oh. Kaya niya palaruin yung pet bill eh. Sila mag-isa oh. Bibong bata. Wow, galing nga oh. Galing nga. Ang aking 2 years old daughter na si Ganda ay naglalaro ng computer. Farmville ay pet bill pala. Pet bill, yan. Ano gagawin mo sa pet bill? Kiss ba? Hindi. E ano? Sayaw. Dance? O sige, dance na, dance. Isayaw. High five? Ito. High five na. Yan. Okay, click mo na. Click. Very good. Wow! Galing naman ang anak ko. Galing. Ito. Apple. Sabi. Saging, ayun pa, oh. Apple. She can operate the computer. She know how to play game, like a pet bill. Ang paborito po niya yung pet bill. Ito pa ba siya, oh? Galing! Galing! Bio. Oo, dito. Ayun, oh. Dito. Ito. Yan. Galing, yan. Bindot mo. Uy, very good. Ito. Ay. Yan. Bindot mo. Ay.